Deno mo na maya si Mintunta. Ano mo, laro ni. Yung di apa tinatong naman. Saban din. Iya, kaman aja iya. Wow, si tahu. Gua sih tahu sih. Astagfirullahaladzim. Iya orang yang baik ya, nunu kau bacaan. Bismillah, baik ya. Adi, mau kau itu? Nai. Yaudah. Tena aja. Ya. Laro. Alam pa na tingnan natin. Alam ba dyan? Itu tengah munting ini sumpah kelari. Eseng. Ya aja bengong. Tayang ito pa. Tayang ini dari Chandra ko beng. Si ano na rin Bogota, sir, isang inya. Banyak pagi satu foto na. Naparkit tama niya rin ba? Pero sige na wala na rin yung Iya Kaya gan. naman yung bata na balat ko. Eh bu, parkit kita siya no. Naman doon. Kali na parkit. Tawo to na bala na ito na ide. Yan tanya remote, motor gitu. Tama din ang karata ka na iba ate. Dari nakasulog. Basta mi, di man kaya na hindi ba ilalam. Iya tahu. Tanang kasi. Keluar aja paterang atan joy. Ah, luar. Dalang utuloy. Lalan. Parkit kita lalan. Lupa. Haji min mana dia? Mura dito tayo. Umrah aja diri bang. Ya haji tahu ah. Haji pun nakaparin joy na sik iyano. Dempa, iya taning, ano dempa, parang anak, ngasi. Kita gunung. Ini kita kan ngasi turun gunung. Pelan-pelan, rin. Ya bener naik. Lain, kayaknya mereng. Piri bala. Punti kami toka toye. Oleh, bumi ka apa? Nabi na pesta niya ko tayo. Pendro bigat ano, tandro ki wala ito. Oy, naom ya nuwa. Andro bigat wala ito. Ay ketika kalian tandrin. Eh, Yang si Anggi putih ada mau. Ini nama matang ke parkir. kira nga to wala na. Iya mereka itu. Pero namo din ang papakra. Anto mo nang kaman parkir mo ko. Panggungan, san nalikan bala. Panggungan. Magikat eh. Allah subhanahu wa ta'ala. Ako pala ang pinagsanlan ko siyang salawat ko Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niyato jen minen bunting salloa ni tajai, bunting salloa ni antarai, bunting salloa ni minasai, nilolongan ribilana ni limpo ni bija pamanakana. Nakuponjot po madyan na bunting tukang tujuan rin na patampulo baringana. Suali kayo majantan na majantan pamaita. Suali kayo majalla na majalla pamaita. Gagatojin ko iya ng bunting inalam baju bunting no irate songko singarano. Kurapang ko iya pangeran raket kayangan. Singarano pango singarang kabuyuwa. Sakong ko iya bulan 10 ang ngapa. Ambung mamatong pokonsyon na siyori mintuin anyari. Salam pabiangkan ay dalam batan aku sampah nimang. Lasuk ko sulong aku sungko nimang. Lompok ko nai na ikaw ko pasuhoy. Niyato din minne kang pamasin ni masana tuto
nakatulwa kasiyasi, na nakaana o ana, lompo ko nai, nanubala sa kapten na nasuki ang bongongku, nanupakandra dodo irang-irang no, wajib mo na kancano. Bajit to jeng ipandem buntil ni kaniya gaw bajit ni kaniya buntil lompo, mana cek mana camba, bija tabija, baktua sa may marapungang, maranno-ranno, magtene-tene pamain. Tiagit tunataba baca kuru din bunting, tiagit tunataba tempa-tempa panulang, pasang-pasang diangin, minkaran diro na kareng Allah subhanahu wa ta'ala. Di pasibuntun bayan na doktor malawantin na balang satu kelurahan bonto kadatok kecamatan Pulong Bangkin Seratang. Sigang tulong kapatasan na desa to Pejawa kecamatan Mangarakumbang Kabupaten Takalar. Sangkung to rapo ni Batarua, rapang ko ganrang si Bapalang ni Mantoko. Tapi di ujung boynya na dicapak pakasangano na kulupya ko jaman na bunto li balisan lang. Narurungan rate nalema-lema tunrunggan rang. Kakutang tuwang ni Mantoko din bunting alam na jari iman-numan jengang agamanu. Bagi ampenu naratirik pang ngadakanu. Nutu dan tukan na muntin benteng kayu lewa-lewa. Lewa tareken mata muri bay nenta. Bagi gaut tanabadi lima tuhanta. Kanang jut tanah kanang riparatan. Bagi ampe tanah mangai pamanakang. Oden bunting. Siyalle kontu siri kadito den pacce amasin ditayang. Apa dinopat lamungan mo kon siri di bangket tukat tapacce palalak kita. Pokok-pokok na nakasan pangmanjeni. Lampang lego na nanen paglalangi. Lakwa ka na najatin pagtagali. Oden bunting mana tinggi kalukuwa mana kapalayang layang. Tinggi ang ngampol na tinggiya. Kuang bitong giya pun nasiri na kapila. Dena kaputi na bonto, numasing at tunggaling, galang italang na tuwa dia, alang kananya siri na tapila. Upala ampe palak ko din bunting kumangando ni Bataraya, buting jadi ko masunggu, kuminasay ko teneng, numatimbo-timbo pacu, numabolo unti Jawa, numamana-manasare, dia mo kajay din bunting, Piliwang mo sarapang puntalong kakili. Mana culang mga tangke naman tangke asing. Labi bang ng ligaw alabuang ang umuruno. Luwarat tamparan luarangan nawanawano. Tinggi mo jong tingyang ng magtapano. Malong-kolong ko boyo din buntin lumalamba-lamba liko. Nang boya iya nulungan na mati niya. Mati niya tuloy ni boya din buntin susayang tuloy nililiyang. Sambung kali merkereng malumpuwa. Sipa kayo nga magyan na din buntin. Bunali kang maginakadamit kaniya magililan na matuhaya. Selamat tinggal masa muda, selamat datang masa tua. Ito din ang minikata din buntin lagi singko sama jari, lagi potot tamahoka, lagi kanani lalang dia tinta ang kana. Allah Ta'ala panjari jinna, Nabi Muhammad pasikona, Fatimah pangentam. Nakisipatutuy mo na ang buntin, nakisipak maling-malingi, nakisipak kayo niya mole-mole, kate naman na parikaan na maluluwa, te naman na parikaan na marungkaya, sampan sere-sere samo, sampang ruwa sere samo, gan nagisal lang dua talo paglisino. Mana na jay bunga rilino din buntin, sangka rupa bungana, sangka rupa tangjanan, sangka rupa bunena, late ko bunga, tamalate pangenno. Mana rikere-kere kumay din buntin, lima bella mabillaya, lipam mani-mania, mana sele mana badi, mana poke mana pakkeke, takulle iya mapasisala. Saya papasan na pakiyo buntingku. Punani mo ang mamili ang mandin patuntungan. Ba't tumibo silang tambang niya? Di ako tabangkay din bunting. Pakurlo namin to pakiyo buntingku. Bajit do jadi pandin bunting ni kanaya bunting beru. Punnatura-tura beru. Pangipit beru. Ikan tuang makosoton di busakalo karitong kana. Ito magipon din bunting di ranjang katimruanta. Si Pak Ruwa Daita. Bunara
mo bangnya, sino mo tawa, para mo lampua, at bisit-bisit tamacadi, at ramon-ramon tamalompo, si pakainya iya darangan ikanaya bunting behon. Ranjang ka ko lanren, kasulot ka ko sayo, tatak pasak galuhu na bunting behua. At kung bunting atin na burasan sila, sila lipat nuluway, sila balungan ruwa ulu, si parepel untidado, lumalon yun untidenen, si patap pasaklon dengan panghimbang. Dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, sungke misodo patarano dan bunting, nang sorong po ke panrahanu, pakin tagi. Angki, buku si buku angki, camu si camu angki, naki si batin kading sedang dentakkan sedang boy pengajai, odin bunting, nak lagi berbela nama tuanta tutuhata, ibarat tasaribat tantan, bunting naik asem makin main. Saya ucapkan selamat datang kepada Bapak Kepala Desa Tepi Jawa, Bapak Tuni Kepala Desa yang yang ini dipersilahkan masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, dapat tahu. Ba. Oi. Oi, kamu sirun juga. Iya, sabar tuh dulu. Ôi, như pa vậy? À. Payu. Ada kisah di payung mah. Payung. Lagi ada anu mah. Payung. Awas. Nalibinaran pa eh. Terus kita nampak bilutnya, membaliknya. Kita dibuka dulu sih. Masa mereka tahu jadi kita ada yang ngasih. Simpan sebelum tanya juga.
Tuh nentara. Iya. Itu tarik mah. Kebo. Sampai apa sana? Iya. Bertambah. Ini dia pada kuang. Bentuk ada tuh. Bentuk ada tuh barang-barang. Malam na nandri niya. Kawang. Aja sih. Ya. Aji puji. Nanay. Dinati. Ito niya nyetal. Timo. Kan naman tayo may agad-agad bentuk ada. Kamu tengok lawan kicur. Ini orang nak letak mau sewa. Kena biasa nak kena dekat lagi. Ini tentang. Oh, dia kan. Tu kebo ni pajeran. Ini yang kan sambil yang ini pajak-pajak. Ini ada pajak. Dalam. Pandi. Nah. Oh, nah, apa tahu iya yang. Nah, pampang. Lari. Pamaru. Ini. Simpan. Apa baru itu? Kita dari Bila naik. Oh itu tahu anu nih. orang pajak dengan. Oh itu Taipan. Taipan. Jangan pada sangat kain. Anti sama